Тыныд акыльтӥзы туж трос букваос. Тыныд кулэ чебер лыдӟет. Со ӧвӧл проблема, эшъёс. Тани тыныд удмурт комиксъёсын бичет. Витетӥ инты. Богиня, мон понна богиня. Со словно Эверест, Эльбрус. Ярам, сое мыным хоть лэсьтӥзы ини та супер-пупер выль дырпус. Ньылетӥ инты. Тон удмурт филолог-а, мар-а? Тон уд тодӥськы шат мар лыдӟыны? Харе. Александр Шкляев лэсьтӥз тыныд выль книга. Со нимаське «Арысь аре». Сюлмы бӧрдэ, сюлмы кырӟа. Кызьы ми лидертэк, ну кызьы? Кызьы ми лидертэк, кызьы ми лидертэк, ну кызьы? Тани потӥз ни выль Трокай сярысь книга. Тон просто басьты сое но лыдӟы. Мар со, дӥськут, пёстрая ткань, в беге минута — это лозунг, азьлань. К переднику звёзд, внимание, старт. Пеймытын улӟоз айшет, авангард. Басьты та книгаме сахарысь.